Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah salli ala rasulil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi wa malaikatihi. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم والله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوا كما رأيتموني أصلي أو كما Jadi alhamdulillah bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah SWT. Bersyukur sama Allah SWT kerana Allah SWT taufik kepada kita dapat kita duduk dalam satu majlis berfikir untuk kita fikirkan bagaimana diri kita ini dapat kejayaan di sisi Allah SWT. Kejayaan di dunia ini dan kejayaan di alam akhirat yang kekal abadi. Ibu-ibu muliakan oleh Allah SWT, bapak-bapak yang muliakan oleh Allah SWT, sesungguhnya hidup di dunia ini sementara saja, bah. Berapa lama pun kita hidup di dunia ini, satu hari nanti kita akan mati. Mau atau tidak mau, mati juga kita. Kita kaya raya pun kita mati juga. Orang miskin pun mati juga. Orang ada duit banyak pun mati juga. Orang tidak ada duit pun mati juga. Orang duduk dalam istana, dalam bungalow ataupun dalam rumah pondok biasa pun mati juga. Mati akan mendatangi manusia di mana saja di berada. Allah sendiri berfirman, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan merasai mati. Jadi ibu dan bapak-bapak muliakan Allah SWT, bahkan hidup kita ini sebenarnya hanya semata-mata untuk persiapan untuk kehidupan selepas mati, bah. Kita hidup di dunia ini bukan untuk usaha untuk hidup di dunia ini. Orang-orang bodoh saja yang kepahaman dia bahwa hidup di dunia ini untuk usaha atau kehidupan dunia. Kerana apa? Dalam kepercayaan agama orang macam-macam percaya, bah, tentang agama. Tapi dalam kematian semua orang satu pendapat bahawa saya satu hari nanti mesti mati. Tak kira apa agama dia. Yang nak mati hanya Allah saja. Allah saja yang hidup selama-lamanya. Tidak akan mati-mati. Bahkan tidak pernah tidur, tidak pernah lalai. Allah SWT. Siapa dia? Kitabnya Tuhan, kitabnya Allah. Ibu-ibu yang muliakan yang salah, ini perkara mati ini banyak orang tidak suka dengar, Pak. Sama-sama orang kafir, paling dia tak suka cakap pasal mati. Tetapi kita punya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasih tahu, orang yang bijak itu ialah orang yang selalu ingat mati, Pak, dan membuat persiapan untuk kehidupan selepas mati. Inilah orang yang bijak. Bukan orang yang ada PhD, diploma, degree, doktor, engineer. Nabi bilang orang yang bijak itu tak kira ada pangkat, tak ada pangkat ke dia. Orang kaya, orang miskin, terpelajar, buta huruf. Tapi yang bijak itu ialah orang yang selalu ingat mati. Dan dia membuat persiapan untuk kehidupan selepas mati. Inilah orang yang bijak. Orang yang pandai. Jadi walaupun dia ada pangkat tinggi, belajar tinggi, tapi dia tidak hidup, tidak ingat mati dan tidak buat persiapan untuk kehidupan selepas mati, dia bukan orang pandai. Orang bodoh itu. Siapa bilang? Saya bilang, Nabi bilang. Orang yang bijaksana ialah orang yang selalu ingat mati dan membuat persiapan untuk kehidupan selepas mati. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang muliakan oleh Allah SWT, mati ini sebenarnya sentiasa mengelilingi kita. Dan sebenarnya waktu kita mati itu sudah ditetapkan, cuma kita tidak tahu sejarahnya. Tapi ibu-ibu yang muliakan oleh Allah SWT, marilah kita merenung sejenak. Dalam kehidupan kita ini banyak orang-orang yang kita sayang, Pak.
ibu, bapak, nenek, datuk, abang, adik, anak, cucu. Mereka telah mati. Kadang-kadang kita sedang main-main sama mereka ataupun kemarin baru kita berseluruh, bercakap-cakap, bersiaran. Tapi tiba-tiba kita dengar dia ini hari sudah mati. Bahkan kadang-kadang ibu kita kah atau anak kita kah atau orang yang kita sayang hidup dengan kita, makan sama kita, tidur sama kita. Tiba-tiba dia tidak bergerak sudah. Mata ada tidak dapat melihat. Telinganya ada saja, tidak mendengar kita panggil-panggil. Dan mulut dia masih ada tetapi tidak bisa bercakap sudah. Tangannya tidak boleh digerakkan sudah dan kakinya tidak boleh bawa dia berjalan. Dia terbujur kaku. Apa yang terjadi bila sudah terbujur kaku, kita sudah mula sibuk. Letak telinga di dadanya, masih bernafas ke tidak. Macam-macam kita buat. Oh, nampaknya sudah tidak ada. Jantungnya sudah tidak berdenyut lagi. Oh, dia sudah mati. Maka bertangisanlah ahli keluarga. Mati sudah kita punya orang yang kita sayang. Apa yang kita buat? Kalau saya matilah, tak lama lepas tu, memanglah bini saya suruh anak. Cepat tu, buang. Panggil tuan ibu. Cari penggali kubur. Panggil ben jenazah. Tak tahulah barangkali disabanin tak, ada simpan lama-lama. Lupa kan juga? Lupa kan? Mati saya terus. Saya bersimak cari imam untuk mandikan jenazah, cari penggali kubur untuk digantikan kubur. Dan dipanggil keluarga semua, si anu itu sudah mati. Walaupun orang yang paling kita sayang, dia cepat-cepat suruh kita antar kita ke tempat yang terasing. Kita lihat dia terbujur kaku, kemudian dia dimandikan. Lepas dimandikan, mandi pun tak boleh sudah. Dia dimandikan orang. Dia usung. Lepas dipakaikan kain kafan, diikat 5 ikatan. 1 di kepala, 1 di dada, 1 di pinggang, 1 di lutut, 1 di kaki. Ikat. Kemudian dia disembayangkan. Kemudian dia diusung. Kemana? Ke tempat yang tersembunyi, tempat sunyi. Digalikan tanah 6 kaki dalam, 2 kaki lebar, 6 kaki panjang. Kemudian dia ditimbus dengan tanah. Yang menimbusnya siapa? Orang yang kenal dan orang yang sayang padanya. Dia dikuburkan, kemudian didoa dan dia ditinggalkan sendirian. Berakhir sudah hidupnya di dunia. Seminggu, orang keluarganya sedih, anaknya sedih, sampai sebulan. Selepas sebulan, kalau yang ditinggalkan tu banyak harta, sudah berantam. Kan? Bini kalau sudah ditinggalkan, janda kaya, banyak sudah orang mengerling-ngerling. Sampai kan sudah 4 bulan 10 hari. Kan? Kalau anak, silap-silap yang berbini 2. Bini muda bilang itu aku punya. Bini tua bilang ani aku punya. Berantam juga. Kan? Inilah kehidupan. Sedangkan dia sudah dilupakan. Kemudian setahun sekali diziarahi, akhirnya kubur timbul tamak segala. Inilah kehidupan dunia. Tapi ibu-ibu dan bapak, saya akan bangkitkan cerita ini untuk kita renung bahawa suatu masa nanti kita juga akan terbujur kaku. Kita juga akan disembahyangkan, akan dimandikan, akan dikapankan, diikat dengan 5 ikatan. Kita juga akan diusung, kita akan digalikan lubang, dan kita akan ditimbus, dan kita akan ditinggalkan, dan akhirnya kita akan dilupakan, Ini dunia. Walaupun kita punya rantai sampai ke pusat, Subang sampai ke bahu, gelang sampai ke siku, tak dapat sudah tolong kita. Walaupun sertifikat kita 1 kilometer panjangnya, itu geran tanah kita yang disimpan di apa itu? 1 peti. Uang 1 almari. Tak boleh tolong kita, sudah sendirian. Bertemankan apa ibu-ibu? Iman dan amal. Ini yang kita mau sekarang mau fikir, saya mau timbulkan fikir sama ibu-ibu, sama bapak-bapak. Tetapi khusus untuk diri saya, Pak. Sudah bertungkat, sudah ini. Tak tahu berapa hari lagi.
Mau siap-siap. Entah-entah sekejap lagi sudah datang untuk malaikat maut. Mau ambil sama kita. Kerana kehidupan esok itu belum menjamin. Belum ada benda ada kepastian besok kita akan hidup. Tapi ada kemungkinan besok akan mati, Pak. Dan ini kubur bukan main-main, Pak, Bu. Bukan perkara main-main. Satu ketika Nabi bersabda bahawa sesungguhnya anakku yang paling mujahadah adalah Zainab. Ketika dia mau berhijrah dalam keadaan mengandung, dilontar Abu Jahal, jatuh dari kuda dan keguguran dia. Dalam keguguran itu dia berhijrah ke Madinah. Akhirnya dia meninggal dunia. Ketika dia mau mengkebumikannya, Nabi menangis, Pak. Kemudian lepas dia menangis, kemudian Rasulullah senyum. Sahabat tanya, ya Rasulullah, kenapa kamu menangis tadi? Dan kemudian kamu senyum. Dia bilang, wahai sahabat, aku lihat, dia bilang, azab kubur sudah hampir untuk mengazabnya. Dan aku berdoa, Alhamdulillah, semua Alhamdulillah. Allah kasihan dan Allah ampunkan dia dan hindarkan dia dari azab kubur. Ibu-ibu tahu siapa dia? Zainab binti Rasul, Pak. Keguguran kerana berhijrah. Tetapi kerana mungkin keterlenduran apa dosanya, kesalahan ucapan, azab kubur menunggu, Pak. Siti Fatimah pula pernah satu ketika semasa dia mau wafat, dia diusung. Hari ini satu orang pun tak tahu di mana kubur Siti Fatimah kerana disembunyikan oleh Sayyidina Ali. Waktu malam dia dikuburkan dan digali oleh Sayyidina Ali 7 lubang kubur. Supaya orang tidak tahu yang mana satu kubur Siti Fatimah. Takut nanti dibuat kurafat dan sebagainya. Dan esok hari orang tanya, mana satu kubur Fatimah? Mari kita gali. Sayyidina Ali bilang, cobalah kamu gali. Kalau tidak hilang kamu punya kepala. Tidak ada orang berani menggali. Karena untuk sembunyikan. Semasa dia dikebumikan, Sayyidina Ali bersama Abu Zar. Abu Zar bilang, ya kubur, kamu tahu ke siapa yang datang ini? Dia adalah Fatimah binti Rasul. Bapaknya adalah Sayyidul Mursalin, Imamul Anbiya, Khataman Nabiyyin. Suaminya Sayyidina Ali, pemuda, kedua lelaki dalam surga. Anaknya ketua pemuda dalam surga, Hasan dan Husain. Ibunya adalah Khadijah, wanita pertama buat pengorbanan agama, mendapat salam dari Allah. Yang menghabiskan segala harta bendanya untuk agama. Inilah yang akan datang pada kamu. Bercakap untuk kubur, Pak. Abu Zar, kau ingat aku ni tempat membangga-banggakan nasihat keturunan tak? Aku ni ditugaskan oleh Allah SWT bukan untuk membanggakan nasihat keturunan, Pak. Allah telah amanat kepada aku, siapa yang datang dengan amal baik akan kulayan dengan baik, Pak. Akan kubukakan pintu surga, haruman surga akan masuk dan dia duduk tenang di dalam surga seperti 2 rakaat sembahyang sunat subuh saja. Tetapi jika yang datang yang melengah-lengahkan salat, yang tak menjaga aurat, yang dia bila duduk berdua dia akan cerita orang ketiga, mengumpat, mengeji, mencaci, menghina, dengki, hianat, ujub, takabur, sombong, bangga diri, mengumpat, mengeji, kan? Dan ini yang amalannya. Aku akan siapkan, dia bilang apa? Lubang dari lubang neraka. Ini saja aku diamanatkan. Siapa ibu-ibu? Siti Fatimah. Adakah pernah kita terfikir, adakah pernah kita renungkan, aku ni ke kubur sebentar lagi, apa yang sudah kita siapkan untuk kuburku? Yang kita pikirkan, kapan aku persiapkan untuk hari raya nanti. Kan? Allah. Ibu yang muliakan tak, kematian pasti datang. Dan hidup ini ibu yang muliakan Allah hanyalah satu perjalanan. Dulu kita duduk di alam ruh, tak tahu berapa juta tahun. Kemudian duduk dalam rahim ibu, 5 bulan 10 hari. Bukan 9 bulan 10 hari, 5 bulan 10 hari. Tak percaya tanyalah ibu-ibu. Selepas 4 bulan mengandung baru bergerak-gerak di perut. Baru ruh masuk. Kan? Jasad 9 bulan 10 hari, tapi ruh kita ditiup selepas 4 bulan. 5 bulan 10 hari kurang lebih dalam perut rahim ibu. Kemudian duduk dalam dunia 60 tahun, 70 tahun. Kemudian kemana kita? Ke kubur. Kubur berapa lama kita hidup? Dalam Al-Quran, dalam hadis beritahu,
Kita dengar dari ulama, paling kurang 40.000 tahun, bah. Paling kurang 40.000 tahun kita duduk dalam alam kubur, alam barzakh. Kemudian mana lagi pindah lagi. Pindah. Alam kubur ni ibu-ibu, ya Allah. Malaikat Munkar dan Nangkir yang menyoal kita itu. Matanya umpama bola api, bah. Suaranya umpama guru halilintar. Di tangannya ada kayu. Bantolan yang mana diketuk sekali kalau kita terbenam ke 70 hasta. Siungnya sampai ke bumi. Rambutnya sampai ke bumi. Biru kehitam-hitaman warna badannya. Ini yang menyoal kita, bah. Ini baru polis tanya, ada lesen nggak? Sudah bergagar kita. Mana lesen? Kan? Bagi yang tak ada lesen. Bagi yang ada lesen, tak apa-apa. Mana IC kamu? Kan? Bagi yang ada IC, ada, bah. Yang tak ada, Allah Tuhan. Allah Tuhan. Kan? Bergagar sudah. Ini yang menyoal kita. Ma'ar Rabbuka, siapa Tuhan kamu? Siapa imam kamu? Siapa nabi kamu? Kan? Ditanya. Kalau amalan tidak ada, memang tak boleh jawab. La adri. Kan? Dia hantam dia. 70 hasta, dicongkel lagi, dipukul lagi. Kan? Berapa lama? 40.000 tahun. Kemudian dia akan dikeluarkan. Sangkakala ditiup oleh Israfil dan roh-roh akan keluar mencari jasadnya. Dan akan berhimpun di mana? Di padang mahsyar. Bumi ibarat tembaga. Matahari, kepanasan ibarat matahari itu satu jengkal di kepala kita. Manusia mandi dengan penuhnya. Lemas dalam penuhnya. Dalam keadaan telanjang bulat. Sehingga Sina Aisyah kata, ya Rasulullah. Ketika itu telanjang, bagaimana keadaan saya? Maka bilang Rasul, ketika itu manusia tidak ingat lagi mau tengok orang pula. Dan dahsyatnya malaikat yang bersab-sab, Allah telah tunjukkan kemurkaannya dalam keadaan panas. Tak ada masa orang untuk tengok itu sudah. Sehingga penghuni Yaumil Mahsyar bilang, ya Allah, seandainya memang kamu mau campakkan kami dalam neraka, campakkanlah kami. Sudah tidak bertahan sudah ini. Azabnya, bentaranya. Campaklah kami dalam neraka. Cepatlah hisab kami. Berapa lama kita di Mahsyar? 50.000 tahun itu. Ini perjalanan yang saya dan ibu-ibu dan bapak-bapak semua akan lalui. Tetapi bagi mereka yang ada amal, ya tenang-tenang aja. Duduk di bawah timbunan kasturi, di bawah naungan aras ilahi. Orang sedang huru-hara, tapi dia tenang-tenang menunggu hari hisab. Orang yang beramal. Ketika itu baru kita tahu yang menilai itu adalah iman dan amal. Iman yakin yang sempurna kepada Allah. Amal sebagaimana yang ditunjukkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baru kita tahu. Sekarang kalau kita bayan di masjid, iman amal. Tidak ada barang lain ke kamu cakap? Kan? Inilah tablik. Tidak ada iman amal. Ada barang yang penting lagi ke selain daripada iman dan amal? Tapi adakah ibu-ibu beriman sudah mantap? Sudah cukup untuk kita duduk di atas timbunan mutiara itu, di bawah aras ilahi itu? Cukupkah amalan kita? Pernahkah kita cek? Pernahkah kita lihat? Pernahkah kita hitung? Pernahkah kita hisap? Yang kita hisap duit saya dalam bank. Sekian sudah nomornya. Gembira tengok nombor di buku bank. Sedangkan bukan kita punya. Jadi penjaga saja. Mati tinggal. Allah Akbar. Kemudian gimana lagi? Kita akan dihisap jambatan sirat, bukan? Bukannya macam jembatan tanpa luri. 500 tahun mendasar, 500 tahun menurun, 500 tahun mendaki, Pak. Kiri kanan cangkuk-cangkuk seperti pancing yang sedia melontarkan kita. Orang yang kena cangkuk dilontarkan ke dalam neraka. Yang mana di bawah jembatan itu neraka diletakkan batu 70.000 tahun. 70 tahun baru sampai ke dasarnya. Dalam neraka itu. Malaikat kiraman katibin pun takut menyeberang. Sambil menghalaukan manusia, dia bercakap, Rabbi salim, ya Tuhan kami, selamatkan kami. Sudah disiapkan ke amalan kita untuk melintas di sana? Al-Zaka, Al-Seka, Protonka, apa yang kita siapkan? Tetapi ketika itu ibu-ibu, ada seseorang
Mau melintas jambatan sirat itu Allah perintah, ya malaikat tundukkan pandangan kamu. Kerana orang yang paling menjaga aurat di dunia ini akan lalu. Tundukkan pandangan kamu. Semua malaikat tunduk ke bawah. Kenapa? Siti Fatimah radhiyallahu anha melintas jambatan sirat. Di dunia dia menjaga auratnya tidak dilihati oleh orang, hatta malaikat pun tak kasih melihat orang. Begitu sekali dimuliakan Allah. Jadi ibu-ibu yang muliakan saya, kemudian barulah kita ke surga atau neraka pun ikut iman dan amal kita. Baik. Jadi ibu-ibu yang muliakan oleh Allah SWT, pertama sekali untuk kita selamat, untuk kita bahagia di surga. Di surga itu ada apa? Ibu-ibu, macam mana kita di dunia ini makin lama makin kerepot, kan? Begitulah kita di surga nanti makin lama makin cantik, makin lama makin cantik, makin lama makin cantik. Kan? Di dunia ini makin lama kita makin tua, makin uzur, makin lemah, makin sakit, makin berkerepot kita. Tapi di sana makin cantik, makin lawa, makin cantik, makin lawa. Terus-terusan. Sentiasa muda, sweet 17. Kan? Sentiasa anak darah. Kan? Macam-macam lagi lah. Rumah di sana, satu batu-batanya perak, satu batu-batanya emas. Duduk di dalam nampak apa yang di luar. Duduk di luar nampak apa yang di dalam. Sedang kita makan-makan sama suami kita, satu ekor burung terbang. Ahlu surga, kamu tak mau makan aku ke? Aku sudah minum daripada telaga salsabila. Ahli surga bilang mau, terus terhampar meja makan dengan siap beraneka macam. Termasuk piutu pun ada barangkali, sama bagas. Apa saja yang kita mau? Dengan hidangan yang begitu enak, lepas kita makan sepuas-puasnya, seenak-enaknya, sudah, terus dia terbang balik. Jadi burung terbang balik. Allah, bertelek-telekkan di atas dipan. Orang perempuan kalaulah suami isteri kepada isteri kepada yang soleha, dia akan menjadi permaisuri. Bersolek saja 40 tahun. Allah, tak tahulah macam. Yang perempuan suka bersolek, kan nikmatnya bersolek itu. Pakaian 70 lapis sutra. 70 lapis sutra yang halus lembut. Macam pakaian pengantin tu kan, yang panjang tu dipegang oleh anak-anak yang baru lahir, belum cukup umur tu. 1 tahun dia mati, yang umpama lu'lu' wal marjan dalam surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah. Macam mana batu lu'lu' wal marjan bercahaya-cahaya memegang bajunya tu. Allah. Tapi untuk apa? Untuk dapat yang itu perlukan iman dan amal. Harganya adalah iman dan amal. Kan? Bukan harganya duit, bukan harganya harta, pangkat, darjat, tak ada. Harganya adalah iman dan amal soleh. Inilah yang ibu-ibu keluar 40 hari ini untuk bina iman, untuk bina amal soleh. Dan untuk mendapatkan iman itu bukan dengan senang lenang, bukan di dalam AC, kata orang Indonesia. Bukan dengan senang lenang, tapi dengan susah payah, dengan mujahadah. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Barang siapa bermujahadah, maka Allah akan bukakan jalan-jalan. Sahabat sahabiah mendapatkan iman dengan mujahadah. Ucap la ilaha illallah, kena tampar, kena tumbuk, kena pukul. Ada satu orang perempuan, Ummu Hani. Bila dia dapat Islam, dia telah datang. Lagi satu mudah. Sebelum masuk ini cerita, ini panjang nanti dia mengonak sampai ke masuk hidup. Tapi tak apalah. Dia kena pukul, dia kena tampar. Kenapa? Bila masuk Islam, ini perempuan ni memang dia mulut, dia tak kurang dapat jaga. Sebab itu rahsia, jangan kasih tahu orang perempuan. Cepat bocornya. Kerana apa, memang sifatnya telah jadikan begitu. Dia suka bercakap. Jadi ni Muhani, dia akan dapat didakwah semua perempuan. Di mana saya perempuan, dia dakwah sampai orang kafir Quraisy marah. Tangkap dia. Dan hantar 2 orang laki-laki untuk letak dia di tengah padang pasir, biar dia mati kering. Dia tangkap dan diikat kaki, diikat tangan. Kan, dibawa. Bawa sampai tengah padang pasir, sudah keletihan itu orang yang bawanya. 2 orang tu berehat. Ini Ummi Hani dibiarkan di tengah panas matahari di Mekah sana, di Arab sana. Tak diberi air. Ini orang tidur. Bila tidur dia tengok sini Ummi Hani ni begitu segar sekali. Kenapa kamu segar begini? Kamu minum kan, curi kami air kan? Kamu gila ke? Kamu ikat aku punya tangan macam mana? Aku mau curi kau punya air. Kaki aku baik. Tapi kenapa kamu segar begini? Dia bilang aku punya Tuhan bah bagi aku air. Telah datang satu timba. Gayung timba apa? Dari langit. Baldi bah. Menuangkan air ke mulut aku sehingga aku kenyang.
Dan sekarang langsung hilang semua keletihan. Maka orang itu mencek. Lihat air mereka. Tak berkurang. Betul bah. Terus itu orang beriman. Balik dia. Hilang umihan ni sekarang ni. Tak kira sampai bila dijemur aku tengah restri. Sampai bila pun aku tak pernah merasa dahaga. Kenapa? Dia telah diberi oleh Allah Ta'ala minuman air daripada surga. Di dunia ni. Dia bilang satu hari aku cuba berjemur di tengah panas. Kan seharian sedikit aku tidak merasa haus dan dahaga. Ibu-ibu yang muliakan Nusara. Kenapa? Dia buat dakwah. Ibu-ibu yang muliakan Nusara yang pertama sekali memfaham maksud hidup kita. Hari ini orang bilang dakwah tablignya apa hukumnya? Fardu ain kah, fardu kifayah kah? Satu mufti bagi tahu. Dia bilang ini kerja dakwah tabligh ini bukanlah fardu ain dan bukan pula fardu kifayah. Jadi apa hukumnya buat Tuan Mufti? Ini adalah maksudul hayat. Maksud hidup kita, maksud kita dihantar. Yang mengatasi daripada fardu ain, mengatasi daripada fardu kifayah tersebut. Maksud kita dihantar. Tujuan kita dihantar sedunia inilah. Allah firman, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kita mau faham maksud kita hidup di dunia ini bukan kita diberanakkan lepas itu kita besar sekolah SD, kan? SMP, SMA, sekolah rendah, menengah, PMR, SPM. Lepas tu sudah bujang sikit, kahwin beranak, ada anak bercucu pula mati. Bukan begitu tak? Ada maksud yang besar. Apa maksudnya? Allah firman. Siapa yang tahu? Allah. Melalui siapa? Nabi. Melalui Jibril. Melalui Rasulullah SAW. Melalui ulama sampai pada kita. Kamu semua. Kuntum. Kamu semua. Tak kira laki-laki kah, perempuan kah, pondan kah. Maksud kamu dihantar pada kuntum khaira. Sebaik-baik umat. Dilahirkan untuk siapa? Untuk manusia. Manusia bukan ada di KK saya, manusia di seluruh dunia. Mana manusia bukan ada di masa ini saya sampai hari kiamat. Jadi kita dilahirkan untuk manusia. Untuk apa? Buat apa? Ta'muruna bil ma'ruf. Ajak mereka kepada kebaikan. Apa itu kebaikan? Mau faham? Kebaikan semua perintah-perintah Allah dan kehidupan suci baginda Rasulullah SAW. Ajak manusia ke arah itu. Dan wa tanhauna 'anil munkar. Cegah manusia daripada kemungkaran. Apa itu kemungkaran? Kemungkaran yang bertentangan dengan perintah Allah. Bertentangan pula dengan sunnah Rasulullah SAW. Itulah kemungkaran. Cegah manusia dari perkara ini. Dan kamu beriman kepada Allah. Ini maksud hidup kita ibu-ibu. Bukan jadi washing machine. Bukan jadi babu di rumah. Bukan untuk melahirkan anak untuk suami kita. Bukan. Maksud kita adalah untuk apa? Kita dakwah ila Allah. Maksud yang besar. Untuk manusia di seluruh dunia. Hari ini manusia ada 7 bilion. 1 bilion saya beriman. 6 bilion lagi tidak beriman. Mereka sedang menuju neraka. Siapa punya tugas untuk mengajak mereka beragama? Tugas saya. Tugas ibu-ibu. Apa buktinya? Di mana nasnya? Orang tanya. Sudah kita bilang umihani tadi. 1. Okey. Yang kedua. Ada 4 orang khalifatul mukminin. Khalifah Rasulullah SAW. 3 dari penanya masuk Islam. Kerana apa? Kerana wanita. Hadza Ali masuk Islam kerana Siti Khadijah. Dakwahnya Siti Khadijah. Ada Sayyidina Umar yang kerana dakwahnya Siti, adik perempuannya, Ummu Jamil. Dan Sayyidina Uthman masuk Islam kerana ibu saudaranya. Jadi dakwah ni daripada mula saya dakwah berjalan, tak berjalan, orang wanita sudah bangun untuk buat kerja dakwah. Dan buat pengorbanan untuk kerja dakwah ini. Siapa dia? Khadijah Al-Kubra. Dia dikahwini oleh Rasulullah SAW dalam keadaan janda kaya. Yang punya bisnes import-export. Dan dialah yang menjadi orang bilang di belakang Rasulullah adalah dia backing ataupun tulang belakang daripada Rasulullah SAW. Semua hartanya dihabiskan. Ketika Rasulullah SAW dipeluk oleh Jibril, dialah yang menenangkan, wahai suamiku, kamu adalah orang baik yang bagi makan pada tetamu, yang menyantur pada orang miskin. Nescaya ini tidak ada yang perkara yang tidak baik. Ini perkara yang baik yang terjadi pada kamu. Sabarlah kamu. Dia yang menenangkan Rasulullah SAW. Dialah Rasulullah, dialah yang telah mengorbankan segala hartanya. Sehingga satu masa ketika dia wafat, mau meninggal dunia, dia dihadiri oleh Rasulullah SAW. Dan melihatkan keadaannya, Rasulullah SAW menangis, meleleh air mata. Kenapa pada pipinya? Dan terbangun dia daripada keadaan sakit tenannya. Kenapa kamu menangis, wahai suami kesayanganku? Sayangnya Rasulullah, semasa Khadijah dia tidak kahwin lagi. Satu saja. Dia kahwin sampai 9 adalah selepas kematian Siti Khadijah. Dia bilang, wahai Khadijah, macam mana aku tidak menangis? Kamu ku kahwin dalam keadaan kaya raya. Sekarang kamu miskin, mau tinggalkan dunia dalam keadaan miskin.
Apa bilang Siti Khadijah? Itulah kau. Kasih habis aku punya harta. Begitulah. Apa bilangnya? Wahai Rasulullah, wahai kekasihku, wahai suamiku. Kalau boleh aku mau bilangnya, biar tulang-tulangku ini digunakan sebagai jembatan lah untuk orang-orang. Untuk dai-dai, untuk orang Islam memperjuangkan agama yang kamu bawa ini. Habis hartanya. Sampai Allah redha, Allah kirim salam bah pada Siti Khadijah. Ibu-ibu korban apa? Ada sudah? Allah. Berapa banyak harta sudah kita korbankan? Tanya dirimu. Kita berangan-angan duduk sama dia, amal dia tidak kita ikut, tidaklah kita tercapai. Dan selepas kewafatan dia, siapa menyambungnya? Anaknya Siti Fatimah. Sayangnya Siti Fatimah, Rasulullah pada Siti Fatimah ini, kalau dia mau berangkat, pertama yang terakhir sekali rumah dia ziarahinya, mesti rumah Siti Fatimah. Bila dia balik dari satu perjalanan, pertama rumah yang dia ziarahinya, rumah siapa? Siti Fatimah. Sebelum istri-istrinya yang lain. Ibu-ibu yang muliakan salah, sayangnya Rasulullah. Tetapi apakah yang terjadi? Hari ini anak kita, anak kesayangan kita belikan baju cantik-cantik. Belikan emas, belikan itu, bilang ini. Rasulullah bagaimana? Pernah satu ketika ibu-ibu yang muliakan Allah SWT. Satu orang Arab Badui datang. Orang miskin. Dia jumpa Rasulullah di masjid. Ya Rasulullah, aku ni seorang yang musafir. Jauh perjalanan telah menyebabkan aku lapar. Berilah aku makanan. Aku tidak punya pakaian, berilah aku pakaian. Wahai Rasulullah, aku tidak punya kenderaan, berilah aku kenderaan. Nabi suruh pergi. Sahabat tengok di rumahnya, bini-bininya. Adakah apa-apa mau diberi pada orang ini? Tidak ada. Akhir sekali Rasulullah bilang, pergilah kamu kepada rumah yang tidak pernah menolak orang yang meminta. Pergilah ke rumah siapa? Siti Fatimah. Siti Fatimah pun tengok kiri, tengok kanan, apa mau dikasih? Tidak ada bah makanan, tidak ada barang-barang, ada kulit bah. Dia pun kasih kulit yang baru belum sama. Ini orang bilang, aku ni lapar, perlukan makanan. Tidak ada pakaian, perlukan pakaian. Tidak ada kendaraan, perlukan kendaraan. Ini kulit ni mau bikin apa? Jadi Siti Fatimah pun tengok apa lagi yang berharga ya. Maka dilihat di lehernya ada satu kalung. Satu rantai. Pemberian ibu tersayang semasa dia berkahwin dengan suaminya Sayyidina Ali. Maka dengan penuh senang hati dia buka kalung rantai tersebut. Dan dia pun berikan kepada orang yang tidak dia kenali tadi. Orang miskin tadi. Wahai tuan hamba, ambillah. Ini barang ini saja yang ada barang berharga. Ambillah. Dengan senyum dan penuh senang hati. Agak-agaknya ibu-ibu sanggupkah begitu? Barang yang paling disayang, pemberian kenangan dari ibu tercinta. Dikorbankan untuk si miskin yang tidak dikenal. Orang ni punya gembira, dia pergi ke Masjid Nabawi. Nabi pun tanya, wahai hamba, wahai Tuhan, ada kamu dapat sesuatu? Dia bilang dengan gembira menunjuk, ya Rasulullah, alhamdulillah saya telah dapat. Fatimah telah beri ini. Ni kau tengok hilang rantai. Bila Rasulullah SAW terlihat rantai tersebut, Allahu Akbar. Berlinangan air mata ini mengingatkan apa? Isteri yang tercinta yang telah wafat, Siti Khadijah. Inilah rantai yang diberikan oleh istrinya semasa perkahwinan anak kesayangannya. Tapi untuk ini pun ini anak, macam mana sifat ibunya? Begitu juga dia sanggup korbankan yang disayang untuk ini. Bila melihat Rasulullah menangis, satu orang sahabat berkata, wahai Tuan, maukah kamu kasih saya rantai tersebut? Dan aku akan apa? Aku akan bagi kamu makanan sekenyang-kenyangnya, bagi kamu pakaian secukupnya, dan siapkan kenderaan untuk kamu. Ya mau, bilang itu orang Arab. Mau. Maka itu sahabat mengambil rantai tersebut, beri makan, beri pakaian, beri kenderaan. Maka kemudian ibu-ibu yang muliakan yang salah ni, sahabat pula, dia telah ambil rantai tersebut, bungkus bagus-bagus, dan dia beri pada Rasulullah. Ya Rasulullah, ni hadiah dari kami buat kami. Maka apabila Rasulullah, subhanallah, alangkah berkatnya rantai ini. Dapat memenuhi perut yang lapar. Orang yang tidak punya pakaian. Dan orang yang tidak punya kenderaan. Dan sampai kepada Tuhan. Dan dikembalikan pada Siti Fatimah radhiyallahu anha.
Ibu-ibu yang muliakan Allah Ta'ala, inilah dia. Siapa dia Fatimah? Dialah penghulu wanita surga. Dialah sepatutnya menjadi idola kepada ibu-ibu. Dialah wanita yang mula-mula sekali masuk surga. Tapi macam mana penderitaan pengorbanannya untuk agama. Anak beranak ibu-ibu. Yang apa dia tahu maksud hidup bukan di dunia. Kalau dia mau apa salahnya dia untuk bermewah-mewah. Ibunya orang kaya. Suaminya Sayyidina Ali. Bapaknya Rasulullah. Tetapi hidupnya serba sederhana. Allahu Akbar. Tangannya memintal benang untuk dijual. Mulutnya tidak pernah henti dengan Quran dan tasbih. Kakinya menghayun buayan anaknya. Inilah kehidupannya. Dia sendiri membasuh pakaian. Tidak ada babu di rumah pada mulanya. Sehingga tangannya, dia sendiri memikul air dari telaga. Dia sendiri mencuci pakaian dan memasak. Ibu-ibu. Ini Siti Fatimah. Ketika Rasulullah SAW mendapat tentangan yang hebat, dialah yang selepas peninggalan ibunya. Dialah yang memujuk Rasulullah SAW. Dialah yang membantu Rasulullah SAW. Sehinggalah dia berkahwin. Tetapi ibu-ibu yang muliakan Allah, salah satu ketika dia berkahwin, ini sedikit kerana lintasan, Allah bagi lintasan ini mudah-mudahan jadi contoh buat ibu-ibu. Walaupun kadang-kadang orang bilang jangan sampaikan, tapi saya sampaikan juga. Satu ketika dia bersenda gurau dengan suaminya Sayyidina Ali. Bersenda gurau telah keluar satu perkataan yang menyebabkan Ali tersinggung. Bila Ali tersinggung dengan perkataan kasarnya, maka Ali pun sudah masam, tak mau bercakap sama dia. Bila dia sedar suaminya sedang marah, apa dia buat? Minta maaf. Maafkan saya Abang Ali. Masa minta maaf? Minta maaf. Minta maaf. Tapi Sayyidina Ali tidak mau maafkan. Tidak mau. Minta maaf. Minta maaf. Sampai 70 kali. Kemudian Sayyidina Ali pun maafkan dia. Sampai bengkak matanya menangis. Bila keesokan Rasulullah ziarah, dia lihat mata Fatimah bengkak. Kenapa kamu wahai kesayanganku? Wahai anakku? Dia bercerita, wahai Rasulullah, wahai Anas. Malam dia bilang, aku bergurau sama suamiku. Tapi terkeluar perkataan yang menyinggung hatinya. Jadi aku pun, dia tidak mau cakap, tidak mau maafkan aku. Sementara sampai aku menangis-nangis. Sampai 70 kali baru dia maafkan aku. Apa bilangnya? Wahai Fatimah. Seandainya kemarin itu kamu mati dalam keadaan suami kamu tidak redha, nescaya jenazah kamu aku tidak akan sembahyangkan. Walaupun kamu adamku. Beratnya durhaka pada suami. Ibu-ibu yang muliakan salah, kadang-kadang kita dalam hidup ini biasalah. Pinggan mana yang tidak beradu, kan? Lidah mana yang tidak kadang-kadang tergigit oleh gigi. Tetapi saling maaf-maafkan. Jadi ibu-ibu yang muliakan Allah Ta'ala, sudah topik sudah lari. Mau cerita pasal maksud hidup. Bagaimana wanita-wanita dahulu dengan kerja dakwah ini mau faham. Kita ini dihantar adalah untuk untuk ini umat. Untuk manusia yang sedang menuju neraka. Dan kita kena gunakan diri kita ni, harta benda kita, wang ringgit kita, kepandaian kita, kemahiran kita, apa yang ada untuk kita, untuk masuk hidup kita. Untuk apa? Untuk membawa sebanyak mungkin manusia ke dalam ke dalam agama Allah SWT. Untuk buat sebanyak mungkin manusia selamat dari neraka Allah dan masuk surga Allah SWT. Dengan cara apa? Dakwah ilallah. Ibu-ibu keluar 40 hari. Nanti akan dihadapi dengan ujian rintangan mau lihat. Ujian yang sedikit ini mundur atau maju? Meningkat atau menurun? Ujian tetap akan datang. Duduk dalam mujahadah di rumah mungkin kehidupan lebih bagus, tempat tidur lebih bagus, di jalan Allah macam-macam kita hadapi rintangan makanan yang tak sesuai sama kita. Tetapi kalau ini pun sudah mengomel, ya Allah. Tahukah bagaimana sahabat-sahabiah menjalani kehidupan mereka? Siti Fatimah pernah satu kali berpuasa. Sedang berpuasa. Kan? Dia pintal dia benang tadi, kapas tadi menjadi benang dan dia jual pada Yahudi, dapat duit sedikit, beli tepung asu ali, beli tepung gandum dan dia kisah tepung mau makan. Mau masak makan berapa? 4 beranak. Hasan, Husin, Ali dan juga Siti Fatimah. Bila mau buka puasa orang azan Allah ketuk pintu. Tuan,
Saya ini orang miskin, sudah beberapa hari tidak makan. Bagilah aku makanan. Kan? Ali pandang Fatimah, Fatimah pandang Ali. Maka apa bilangnya? Wahai istriku, ini orang datang bukan sendiri-sendiri datang ini. Allah hantar menguji kita. Maka berilah makanan tersebut. Maka roti yang dikisar tadi diberi dan mereka minum hanya air dingin saja untuk buka puasa. Malam nanti sahur dengan air dingin, besok pintar lagi lepas benang. Waktu buka mau sudah buat roti mau masuk ke mulut, datang pula dia bilang, aku ni anak yatim. Berapa hari aku nak makan, bila aku makan. Ali pandang Fatimah, Fatimah pandang Ali. Bagi dia sampai 3 hari. Kan? Dia berikan hak mereka pada orang miskin. Ini kehidupan mereka, mujahadah. Allahu Akbar. Macam mana ya kita mau ikutnya? Allah. Tapi inilah idola. Dialah ikutan. Sesungguhnya, bila satu ketika Rasulullah pergi ke rumah Siti Fatimah, salam sekali, 2 kali, 3 kali, tak jawab bah. Tiba-tiba dengar benda jatuh. Bila dia Rasulullah masuk dalam rumah, tengok Hasan dan Husain nangis. Fatimah duduk terbaring. Kenapa anakku? Kenapa anak-anakku ini Hasan dan Husain nangis? Dengan suara yang lemah. Wahai bapakku, wahai Rasulullah, mereka lapar lah. Lapar. Kenapa kamu tidak susukan dia? Wahai ayahanda, sesungguhnya susu aku pun kering sudah, bah. Sudah 3 hari tidak pernah, ini perut ini tidak menjamah makanan. Bertemu sudah perut dengan pinggul belakang. Ali mana? Di jalan Allah. Apabila Rasulullah, kau telanlah kesusahan hidup di dunia ini untuk mendapat kemuliaan akhirat. Allahu Akbar. Adakah kita kehidupan kita seperti itu? Kenapa sebenarnya mereka sanggup menerima ini? Mereka yakin hidup di dunia ini sementara, 60 tahun, 70 tahun, akhirnya aku akan mati. Bila aku mati dengan keredaan Allah, Allah akan berikan surga seluas langit dan bumi. Ini yang muliakan oleh Allah Taala. Mereka paham maksud hidup mereka. Mereka lahirkan anak untuk suami mereka. Kan? Mereka lahirkan anak dan mereka telah didik anak-anak mereka ini menjadi pejuang agama. Wahai anakku, Allah adalah Tuhanmu, Muhammad adalah Rasulmu. Jangan kamu cinta selain daripada Allah dan Rasul. Jangan kamu lebihkan cinta kamu daripada Allah dan Rasul dan agama ini. Dan naklah siapkan diri kamu untuk mengorbankan nyawa kamu, biar hancur badan kamu demi agama ini tegak. Bagaimana Khansa mendidik anaknya. Besok akan terjadi peperangan antara musuh Allah dengan kamu. Wahai anakku, kamu duduklah di barisan hadapan. Bila musuh datang, kamulah yang pertama sejak awal. Sesungguhnya aku tidak pernah mensia-siakan kehidupan kamu. Dan aku juga tidak pernah curang kepada bapa kamu untuk kelahiran kamu. Pergilah berjuang. Di sore hari, datang petang hari orang begitu, anak kamu telah syahid. Empat anak kamu habis. Apa dia bilang? Sesungguhnya memang aku telah lahir dan didik mereka untuk maksud inilah. Untuk mereka syahid di jalan Allah SWT. Alhamdulillah. Allah telah jadikan aku seorang ibu yang mempunyai 4 anak yang syahid. Satu orang perempuan datang mau melihat jenazah anaknya. Sahabat-sahabat bilang, tak boleh. Kamu tak boleh lihat. Kenapa? Kamu tak boleh. Nanti kamu tak tahan kamu. Sudah. Dia bilang, aku sudah tahu. Musuh-musuh Islam itu telah menghancur, mengoyak-ngoyakkan badan anakku. Aku sudah tahu. Tetapi aku mau tengok juga. Kerana bila dia lihat anaknya hancur perut, terburai sana, terburai sini. Wahai anakku, sesungguhnya untuk inilah ibu menyusukan kamu. Untuk masuk inilah kau kususukan dan kubesarkan. Alhamdulillah, kamu telah capai maksud yang mana ibu kehendaki. Syahid di jalan Allah SWT. Ibu-ibu yang muliakan Allah Taala, mereka hidup mereka adalah untuk agama ini semata-mata, untuk Allah, untuk Rasul, untuk agama. Sebagaimana hari ini setengah orang bangga dengan anaknya punya sertifikat doktor, engineer, degree itu, degree ini. Yang mana tidak laku sedikit pun tak ditanya langsung untuk diharap oleh Allah SWT. Ini yang dibangga-banggakan. Ibu yang mulakan salah hari inilah. Jadi atas perkara ini ibu, kita mahu faham maksud hidup kita. Diri kita, suami kita, anak kita, anak lelaki kita, yang anak perempuan, mau didik, arahkan mereka bagaimana mereka ni meletakkan Allah, Rasul, agama yang pertama melainkan daripada yang lainnya. Dan siapkan diri kita, harta kita, apa yang kita ada dikorbankan untuk agama macam sahabat ini orang bijaksana.
Siti Aisyah dapat 80,000 duit wazifah. Petang hari semua sudah disedekahkan. Sampai untuk berbuka puasa 1 dinar untuk beli barang buka puasa pun tidak ada. Apakah dia bodoh? Tidak. Dia tahu apa yang ku hantar ke akhirat itulah kepunyaanku. Apa yang ku tinggal di dunia ini bukan milikku dan milik orang lain. Begitu juga sahabat-sahabat yang lain. Ibu-ibu yang muliakan Allah Taala. Sama semasa Uhud. Ketika itu orang-orang Islam telah menghadapi kekalahan. Safiyah dengan satu tongkat, dengan satu pedang, dengan satu tombak, dia telah palau orang mu'min. Kau penakut kamu. Kenapa kamu lari? Pergi kamu berjuang. Pergi kamu berjuang. Dihalaukan laki-laki itu. Pergi berjuang. Kenapa kamu mundur? Walaupun dia dalam keadaan mengandung, telah diselitkan satu pisau dia. Sampai Nabi tanya, apa di pinggang kamu, wahai Safiyah? Dia bilang pisau. Itu apa? Jika musuh datang, kau robek dia punya perut. Ini semangat wanita zaman dulu. Kita macam bila laki macam 4 bulan, 4 bulan. Lama betul. Pemati saya di rumah. Allahu Akbar. Patutnya, kenapa 4 bulan? Setahun. Begitu. Dia tuan-tuan yang muliakan Allah, ibu-ibu dan bapa muliakan Allah SWT, mau jadikan, jangan sekali-kali ibu-ibu, rahim ibu-ibu, melahirkan orang yang mendurhakai Allah. Jangan biarkan rahim ibu-ibu tersebut melahirkan orang yang mendurhakai Allah. Yang dimurkai oleh Allah, lebih-lebih lagi jangan biarkan dalam rumah kita hidup manusia yang mendurhakai dan yang melanggar perintah-perintah Allah, yang meruntuhkan agama. Sia-sia susah payah kita. Anak kita lahirkan dengan susah payah, hidup tidak sembahyang. Orang yang mendirikan sembahyang mendirikan agama, meninggalkan sembahyang meruntuhkan agama. Wujud manusia meruntuhkan agama di dalam rumah kita. La haula wala quwwata. Untuk itu kita mengusahakan dari kecil lagi kita didik. Didik dia cara sunnah. Daripada mula dari lahir. Tanamkan cinta Allah, cinta Rasul, cinta perintah Allah, cinta sunnah Nabi dalam diri mereka. Jangan bawa makhluk-makhluk perosak ke dalam rumah tangga kita. Ini kadang-kadang kita mau anak kita jadi orang soleh, tapi dalam rumah kita dibawa makhluk perosak. Ketahuilah bila kita cenderung kepada pakaian-pakaian ataupun kehidupan-kehidupan orang Yahudi dan Nasara, dengan sendirinya sunnah keluar dalam rumah tangga kita. Dengan sendirinya kita sedang membenci kehidupan Rasulullah SAW dan perintah Allah. Jadi atas perkara itu ibu-ibu yang mulia, hidup, tanam dan buat hidupnya sunnah daripada kecil lagi dididik. Makannya, pakaiannya, surahnya, sirahnya, surarahnya. Bagi letakkan kerisauannya pada Allah SWT, kepada alam akhirat. Bukan kerisauan nanti kau apa. Tidak ada masa depan kau ini. Kau belajar agama apa yang kamu dapat besok? Kerja apa kamu? La haula wala quwwata illa billah. Iman apa macam ni orang? Tidak yakin bahawa orang yang takwa pada Allah. Sedangkan Allah cakap bilang, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh innallaha likulli shay'in qadir. Barang siapa bertakwa, Allah buka rezeki dengan tak sangka-sangka ya. Selesai zaman salah, tak yakin. Di mana iman ini orang? Yakin dengan sertifikat untuk bagi rezeki. Apa sertifikat kau kasih rezeki? Tuhan kita sertifikat kah? Allah dah Tuhan kita. Allah yang bagi rezeki. Ulat dalam batu dibagi rezeki oleh Allah. Apalagi orang yang takwa. Orang yang kafir, kufur, yang ingkar pada Allah diberi rezeki banyak oleh Allah. Apa kita yang takwa tidak dibagi? Tobat. Ibu-ibu yang muliakan yang salah, kita sudah terikut-ikut oleh dengan pahaman Yahudi Nasara. Kamu mesti pergi hospital, nanti kamu begitu begini. Alah, kakek-kakek saya dulu tak pernah kenal hospital. Beranak juga dia. Orang Afrika sana, panjat pokok, mengandung. Terus sakit perut mau beranak. Dia pergi ke tepi pokok, dia kasih keluar dari anak. Sapu-sapu, pergi lagi panjat pokok. Tidak mati. Hari ini macam kita diracuni. Oleh apa? Oleh Yahud dan Nasara. Doktor sakit puan laki-laki. Doktor sakit laki-laki perempuan yang buat. Gila. Ibu yang muliakan, kita mau faham. Kita adalah orang mukmin, orang keluarga agama, mau bangun. Di rumah tangga kita itu jangan bawa taklim-taklim Yahudi dan Nasara. Bawa taklim Rasulullah SAW.
Zaman Nabi dulu mana ada madrasah, mana ada pesantren, mana ada universiti Islam, mana ada universiti Madinah. Tidak ada. Yang ada apa? Rumah, sabia. Siapa gurunya? Siapa ustaznya? Gurunya adalah ibu-ibu, sabia. Lahir manusia takwa. Dan hafiz Quran, alimul kutub yang takwa dan pejuang agama Allah SWT. Tidak ada askar, tapi bila negara, agama diancam, semua bangun untuk jadi askar. Anak muda umur 9 tahun berebut-rebut, menginjak-injak dengan kaki supaya dia diterima. Satu orang diterima kena pandai memanah, satu orang lagi, ya Rasulullah, dia memang pandai memanah. Tapi kalau aku bergusti, saya selalu menang. Tak percaya baik, ya Rasul, tunjukkan. Menang, dua-dua diterima. Siapa yang bakar semangat dia ni, anak-anak ini? Kalau bukan ibu-ibunya. Untuk apa? Bukan untuk dapat gula-gula. Bukan untuk dapat duit. Tapi untuk supaya kepala mereka dipotong. Tangan mereka dicincang. Perut mereka diburaukan. Untuk ini mereka berjuang ibu-ibu. Siapa yang bagi zihin? Ibu-ibu mereka. Kita hari ini apa zihin kita? Tak, rajin kau belajar. Supaya kau dapat nanti nomor 1. Kau 8A kau dapat supaya begitu-begitu ini. Semua dunia. Yang bangkai yang mana seperti dia dicipta. Tidak pernah dilihat dengan pandangan rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang merajalela dalam hati jiwa kita. Toba. Taklim sungguh-sungguh. Kadang-kadang kita ni macam budak-budak. Atau budak-budak. Mayat bapaknya keluar dari rumah. Dia ketawa. Boleh tengok mayat. Jalan. Begitulah hari ini. Kita agama keluar dari rumah kita. Tapi kita masih senyum dan ketawa. Budak-budak, anak-anak kan bapaknya mati. Jenazah bapaknya diusung orang. Ketawa-ketawa dia main-main seremban di sana. Begitulah ibaratnya kita. Jadi atas perkara itu yang muliakan Allah SWT. Mau sungguh-sungguh perhatikan amalan kita di rumah. Solat anak-anak kita. Zikir, Quran, tilawat, talimnya. Kan? Dan segala apa yang kita punya dikurniakan Allah gunakan untuk fi sabilillah. InsyaAllah. Barulah besok insyaAllah ibu-ibu kan duduk bersama Fatimah. Bersama Khadijah, bersama Khansa, bersama Aisyah, bersama Siti Rahmah, bersama Siti bersama siapa? Asia, istrinya Fir'aun, Masitah, tukang sisir rambutnya, siapa? Anak Fir'aun, dan siapa lagi? Wanita-wanita mulia. Jangan cuma angan-angan, mau betul-betul. Ini baru mau takim 4 hari, ya lama baru 4 hari. Allah. InsyaAllah. Cukup sudah. Waktunya. Jadi ibu-ibu yang muliakan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Hidup dunia sementara. Entahkan esok, entahkan lusa kita akan tinggalkan dunia ini. Selagi nafas masih jantung masih berdenyut, nafas masih lagi berhembus. Kaki masih bisa digerakkan, lidah masih bisa berbicara, mata masih melihat. Ini adalah modal kita, aset kita untuk mencapai redha Allah. Segala kesalahan kesilapan Allah sedia untuk menerima taubat kita. Untuk itu hari ini kita mulai ini kita taubat. Taubat ada? Tidak menjadikan kerja dakwah ini maksud hidup kita. Tidak menjadikan Allah, Rasul dan agama ini tempat cinta kita yang utama. Kita talak cinta kepada dunia, ganti cinta Allah, Rasul dan agama. InsyaAllah kita akan capai dan gapai apa yang telah dicapai dan digapai oleh sahabat-sahabat Rasulullah SAW. 60 tahun, 70 tahun kita hidup di dunia ini, cuma 2 minit setengah akhirat. Tak percaya, tanya Cikgu Safiyuddin. Sudah berapa lama dia rasa? Harus kejap dia bilang sama saya dulu. Dulu baru kecil-kecil anak-anak. Sekarang sudah rasa? Sudah tua. Ibu-ibu, perjalanan hidup ini tetap akan berjalan, mau tak mau. Cuma kita sudah mencoraknya. Corak cara agama atau cara tidak agama. Atas perkara ini tanam azam. InsyaAllah. Aku, anak-anakku, zuriatku hingga hari kiamat tidak akan kurosakkan dengan benda-benda lain. Dan jangan ibu-ibu, jangan sekali-kali ibu-ibu suka senang anak-anak bersama ibu-ibu. Saya selalu zihin anak-anak saya. Anak perempuan tak apa di Malaysia. Anak laki-laki ini di Bosnia, Afrika. Kamu pergi sana, ajar agama, aku didik kamu agama, ajar kamu agama. Dan kamu pergi sana ke negara-negara yang kurang agama, kamu pergi di sana, hidupkan agama, madrasah, buat kerja dakwah dan matilah kamu di sana untuk menyebarkan agama. Ini mansah. Ini visi. Kan macam mana sahabat 100 lebih anaknya semua mati di bertebaran suatu alam. Kubur-kubur mereka di suatu alam di mana mereka pergi di situ agama bersebar. Bukan jual kapet ya. Agama bersebar. Jadi atas sekarang ini dulu musanam azam.
Untuk itu yang niat hanya cuma 10 hari, mau kasih terus 40 hari. Yang 3 hari, jadikan 10 hari. Taskil ya orang-orang di sini, insyaAllah keluar 10 jamaah 10 hari. Daripada Bingkul 1 jamaah siap untuk 10 hari. Dan daripada Cipitang siapkan juga untuk paling kurang 10 hari. Boleh insyaAllah. Dan bangun malam doa. Ya Allah, umat sedang menghina rasa. Ya Allah, kami senang-senang di sini, senang-senang di sini. Ya Allah, maafkan dosa kami selama ini. Ya Allah, tidak menjadi hujah dakwah ini maksud hidup kami. Ya Allah, maafkan kami. Ya Allah, karena kami tidak menjadikan anak-anak kami, mendidik anak kami supaya menjadikan Allah, Rasul dan kerja agama ini maksud hidup mereka. Ya Allah, kita mau sabar dan maafkan Allah. Dan supaya Allah semoga terima kita kualitas hingga hari kiamat. InsyaAllah. Sekarang doa. Rabbana Ya awalan awwalin, Ya akhirul akhirin, Ya zal kuwatil matin, Ya akraman akramin, Ya rahimul masakin, Ya rahimul masakin, Ya rahimul masakin, Ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika, Nabiil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa barik wasallim. Ya Allah, ampunkan dosa kami, Ya Allah. Dosa ayah dan ibu kami, anak dan isteri kami, keluarga kami, sahabat andai kami, jiran tetangga kami, dan dosa muslimin, muslimat, mukminin, mukminat yang masih hidup pun telah mati, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, terimalah kami, anak-anak kami dan zuriat isteri kami dan zuriat juga kami hingga hari kiamat, untuk menjadi mereka-mereka yang siddiqin, suhada, salihin, da'i-da'iyah, hafiz-hafizah, alim-alimah, abid-abidah, soleh-soleha, yang takwa, Ya Allah, yang berakhlak mulia, yang buat kerja dakwah ila Allah, yang beramal soleh dengan penuh asyik, rindu, cinta, kasih sayang padamu, Ya Allah, dan istiqamah, istiqadah, ikhlas, semata-mata untuk lihat wajahmu yang indah. Oh Allah, ketika Engkau paling redha pada kami, ketika kami paling ikhlas beramal padamu, ketika itulah Kau syahidkan kami sebagai khairul syuhada. Ya Allah, kumpulkanlah kami anak beranak dalam satu surga di akhirat kelak, Ya Allah. Mana ada enak, Ya Allah, kami sendiri di surga, isteri tidak ada, anak-anak yang kami cinta di dunia tidak ada. Kumpulkan kami sama-sama satu surga, Ya Allah. Ya Allah, jutaan manusia, ribuan manusia sedang menuju neraka-Mu, Ya Allah. Sedangkan kami di sini, Ya Allah, tenang-tenang dengan dunia, Ya Allah. Kami telah melingsung jauh dari maksud kehidupan, maksud Engkau hantar kami ke dunia ini. Kami tobat, Ya Allah. Mulai hari ini, Ya Allah, jadikanlah maksud hidup kami benar-benar, Ya Allah. Engkau Rasul agamamu yang utama, Ya Allah. Dan kerja agama maksud hidup kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, terimalah kami, Ya Allah. Terima umat, Ya Allah. Beri hidayah kepada umat su'alam, Ya Allah. Jamaah sedang bergerak di su'alam, Ya Allah, yang berada di udara, daratan, lautan, Ya Allah. Ada yang sedang berada di dalam Sahara, di dalam belantara, Ya Allah. Di tepi laut, Ya Allah, di dalam perkampungan, Ya Allah, di dalam kota-kota, Ya Allah. Terimalah pengorbanan mereka. Itu jadi asbab hidayah, Ya Allah, agar mereka datang kepada agama. Agar sebanyak mungkin, Ya Allah, umat kekasihmu ini terhindar dari neraka masuk surgamu, Ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillah.